Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Санкт-Петербургын ортчись экономикая калык куспо форумын Удмуртия но пӧртэм огазеяськонъёс куспын валче ужан сярысь 10 пала контрактъёс тупатэмын. Пограничной служба кылдэмез дырысен туэ 100 ар тырмем. Дано лыдпусэз пусъён улсын Йӧскалык музейын «Урок мужества» нимо пумиськон ортчиз. Егитъёслэн «Вместе» ассоциацизылэн дышетскон сессиез кутскиз. Соос калык кусыпъёсты радъян ужпумъёсты эскеро но проектъёс кылдытъяны дышетско. Санкт-Петербургын ортчись экономика калык куспо форумын Удмуртия но пӧртэм огазеяськонъёс куспын валче ужан сярысь 10 пала контрактъёс тупатэмын. Озьы огкыл юнматэмын огазеям авиастроительной корпорациен. Элькун тӧролэн Александр Бречаловлэн но корпорацилэн президентэзлэн Юрий Слюсарьлэн кинюртэмъёссы ожгар но граждан авиация программаез быдэсъяны кулэ луись ужпумъёсты пыӵатыны юрттозы. Нош со инвестициосты кыскон, ӵошен эскеронъёс ортчытъян, егит командаосты, стартапъёсты утчан. Контракт гожтэмын уянъя ньыль пол олимпий чемпион Александр Поповен. Вераськон мынэ «Академия Александра Попова» компани сярысь. Со улсын йылпумъяны чакламын Ижкарысь 50 метръем бассейн лэсьтонэз. Плавание в Удмуртии очень популярно, развивается. У нас есть уже такая хорошая, славная история с нашими пловцами на длинные дистанции. Поэтому вот такое партнёрство в виде методологической, консультативной поддержки со стороны Академии Александра Попова нам крайне необходимо. Мы хотим вывести плавание на более высокий уровень. Ижкар-Ува сюреслэсь вить иськем люкетсэ тупатъяны кутскизы. Ужъёсты 12-тӥ инвожоозь йылпумъяны чакламын. Асфальтэз выль технологияя вӧлдо, озьы унолы дунтэмгес усе. Куашкам асфальтлэсь вылӥ сӥзэ басьтыса, выльысь уже куто. Асфальт пыры борды векчи изъёс, цемент, эмульсия, ву ватсало но сое вӧлдо. Ӧнерчиослэн верамзыя, таӵе сюрес гарантиен чаклам 5 арлэсь кемагес улэ. Кылсярысь, Ижкар-Ува трассалэсь ог люкетсэ 4 ар талэсь азьло ӵапак та амалъя вӧлдӥзы. Эскеронъёс возьмато, та дырозь со вылын одӥг пасез но, пилиськемез но ӧвӧл. Тужгес но шугъяськытӥсь ваче пумит сюресъёсты итӥсь инты, сюреслэн шорыз луэ. Туэ нырысьсэ сое битумлэсь лентаен ляко. Со технологиез мукет сюресъёс вылын но уже кутозы. Тодады вайто, туэ «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» программа улсын Удмуртиын 114 иськем трассаосты выльдозы. Якшур-Бӧдья тракт вылысь ДПС-лэн постэз ужамысь дугдӥз. Сыӵе пуктэт кутӥз кун автоинспекция. Кызьы ивортӥзы ГИБДД-ын, сюресъёс вылын югдурез чакланы пайдаёгес автопатрульёсын. Уката ик постэз палэнтыса ортчон сюресъёс ӧжыт ӧй вал. Табере соосты чакласа возёзы автопатрульёс. Нош кӧня соос луозы Якшур-Бӧдья тракт вылын, ӧз вералэ на. Но шутэтскон но праздник нуналъёсы водительёсты эскерон уж кужмоятэмын луоз. Та дыре Ижкар котырын ДПС-лэн одӥг гинэ стационар постэз кылиз. Со Сарапул тракт вылын. Кат радлыкез тӥяса чорыгасьёсты утчало полицейскойёс шуръёс вылын. Туэ нырысьсэ уже куто пилоттэк лобась аппаратъёсты. Рейд ортчиз Каракулино ёросын Кам шурын. Беспилотник 50 иськем радиусэтӥ лобаны быгатэ. 300 метр вылысен оператор ваньзэ адӟе. Та вакытэ чорыгъёс мызь лэзё, соин соосты кутылыны уг яра. Нош браконьеръёс уг кӧло. Уг дугдыто тыриськонъёс но. Ӵемысь патруль катерез адӟыса йыртэмасьёс сетьёссэс куяло. Таяз радэ ӝегатэм чорыгасьлэн кутэм ваньбурезъя уголовной уж ӝутыны луоз. Таӵе рейдъёс али котькуд нунал мыно, ӝегатэмын ини 10 пала адямиос, ньыль уголовной уж ӝутэмын. Шуръёс вылын эскеронъёс 5-тӥ инвожоозь кыстӥськозы на. Туэ Удмуртиын муш вордон сярысь кат кылдыны быгатоз, али со бордын ужа Кун Кенеш. Выль закон муш вордонэз нимаз удыс шуыса пусъёз, соин валче солы юнманы юрттоз. Туннэ муш вордӥсьёс шаерамы вань, но кӧня соос, ма мында но кыӵе продукция поттыны быгато, сое рос-прос тодӥсь ӧвӧл. Кат лыдъян-чотан но, вузан басьтон но ужез радъяны кулэ, нош вылӥ ӟечлыко продукция поттон понна муш вордонлэсь мукет удысъёсын кусыпъёссэ но пусъёз. Предприятиосын, кудъёсызлэсь территориязы, кызьы мон шуом, со ик сельхозпредприятиос, соос ведь бусыосты обрабатывать каро али ядохимикатъёсын и мукетъёсыныз, кызьы ке но, наверно, сое регулировать карыны, кызьы ке но соос должны вераны пчеловодъёслы, что туннэ луоз обработка или мар. Кыӵе ке но кулэ учёт лэсьтыны, кӧня всё-таки асьмелэн мушъёс, кӧня поттӥськомы чечы, и быгатӥськом-а сое вузаны, вот. Можга ёросысь Заря гурт возёс пудо уллёзэ йылэтыны чакла. Али ужъёс мыно 600 йырлы фермаос пуктон бордын. Нырысетӥ объектсэс лэсьтӥськисьёс туэ толалтэ вуттыны кулэ. Но соин ӵош гуртоосты сюлмаськытэ йӧллы дунъёслэн усемзы. Ферма пуктон азьын вузпӧрын югдур умой вал на. Берло табыш поттон кулэсмыны ӧдъяз, со лэсьтӥськонын могӟетъёс кылдытыны быгатоз. Нош чаклам радлыкъя ужаны быгатӥзы ке, Заря возёсын матысь аръёсы но пудо уллёзы 2300 йырозь будоз. Йӧллэн дуныз на уровне топлива должен луыны. Только это. Мукет милям номыр ке, даже субсидиос но кулэ ӧвӧл. Вот уровень топлива, уровень молока одинаково. Ну, рубль-два разница луиз, ми выживём. Нокыӵе курадӟон но уз лу, нокыӵе сюлмаськон но уз лу. Планировать но карыны луоз, кураськыны но ветлэ. Соку озьы улӥм ке, ми выживём, а так нет. 28-тӥ куартолэзе пограничной службалэн кылдэмез дырысен 100 ар тырме. Дано лыдпусэз пусъён улсын сӥё-дано ужрадъёс вордӥськонэ луозы на. Нош таяз радэ элькунысь йӧскалык музейын вуоно ожгарчиос понна «Урок мужества» нимо пумиськон ортчиз. Погранслужбалэн кылдэмез дырысен 100 ар тырмонэзлы сӥзьыса йӧскалык музейын нимысьтыз адӟытон ужа. Озьы пыр-поч тодматскыны луэ таёзлэн даур ӵоже азинскеменыз. Уго котькыӵе вакытъёсы кунмылэсь гожъёссэ утён валтӥсь интыын вал. Николай Зайцев али гурт поселенилэн кивалтӥсез луыса ужа. Нош егит дыръяз кунгожез утись луон сярысь вӧтъёс но адӟылӥз. 1984-тӥ, 86-тӥ аръёсы со нырысь Китай граница дорын вал, бӧрысь Афганистан пала вуттӥзы. Мон сюри Забайкальский округе и китайской границе. Малпасько, что кызьы мон сюри, отысен адӟи, кызьы пограничникъёс уло, маин уло, кызьы служить каро, ваньмыз мыным, ну, интересно потэ вал. Кунгожез утён адямилэсь котыр ласянь вылӥ быгатонлыкъёссэ возьматонэз кулэ каре. Со сярысь но вуоно кунгожчиос тодӥзы та пумиськонын. Егитъёс азьын вераськизы пӧртэм аръёсы кунмылэсь гожъёссэ утем улосчиосмы но. Валерий Поторочин кунгожез утёнлы 30 арзэ сётӥз. Берло аръёссэ улӥз Украинаын. Кемалась ик ӧвӧл вордскем палъёсаз берытскиз. Отставкаысь полковник али капчиен син азяз пуктэ на кунгожъёсты утён аръёссэ. Границаын юн секыт. Памирын 5000 метр, бен, отын воздух ӧвӧл, лымы ӧвӧл, сыӵе лунный ландшафт. Шоканы юн секыт. Сэре сиён но уг мыны. Даур талэсь азьло но, али но кунмылэсь гожъёссэ омырысен, гурезьёсысен но музъем вылысен утё. Оскемын но со армилэн одӥгез кужмо ёзэзлы, погранвойскоослы. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. 25-тӥ куартолэзе Удмуртиысь 7000 пала выпускникъёс понна берпуметӥ чингылиос жингыртозы. Та нуналэн ӟечкыланзэ вераз ни Элькунтӧро Александр Бречалов. Со пусйиз, азьпалан улонысь астэ шедьтон понна пӧртэм утчаськонъёс, дышетсконъёс кулэ луозы. Тӧро ватсаз на, котькуд выпускник тодыны кулэ: Удмуртилы визьмо но тунсыко малпанъёсын егит ӧнерчиос кулэ. Ижкарын туэ 11-тӥ классэз 2850 пиналъёс йылпумъяло, укмысэтӥ классэз 6500 пала. Берпуметӥ чингыли ужрадъёс 10 часын кутскозы, нош 14 часысен Горький паркын выпускникъёс понна бадӟым кар праздник радъяськоз. Тодады вайто, 25-тӥ куартолэзе 10 часысен 22 часозь кудӟытӥсь юонъёсын вуз карыны лэземын ӧвӧл. Дышетскон арлэн йылпумъянъёсызлы сӥзем сӥё-дано ужрадъёсы пыриськозы Кун Кенешысь депутатъёс но. Соос ваньмыз школаосы потозы. Кызьы вераз журналистъёсын пумиськоназ Кун Кенешысь наукая, дышетонъя, культурая но егитъёсын ужанъя, йӧскалык политикая но спортъя ялан ужась комиссилэн тӧроез Татьяна Ишматова, Удмуртиысь дышетсконниос понна таиз ар емышо вал. Россия олимпиадаосын басьтэм дипломъёслэн лыдзыя Удмуртиысь дышетскисьёс куинетӥ интые потӥзы. Азьланяз нылпиослы тодон-валанъёссэс будэтыны но эшшо но тросгес луонлыкъёс кылдозы на. Вань каръёсын чакламын пуктыны кванториум пӧрма амалъя ужась центръёс, кытын пиналъёс быгатысалзы инженерный, технический сыӵе тодон-валан басьтыны. И озьы ик пуктыны Ижкарын сыӵе элькун центр, кытчы быгатӥсь пиналъёс, пӧртэм удысъёсъя быгатӥсь пиналъёс быгатысалзы ветлыны, шуом, кызьы али Сочие ветло ведь, Сириус центре. Ижкарын егитъёслэн «Вместе» ассоциацизы 13 улосъёсысь 18 калык выжыосысь делегатъёсты огазеязы. Калыкъёслэн эшъяськон юртазы Россия Президент грант чотын ньылетӥез дышетскон сессия кутскиз. Та нуналъёс ӵоже егитъёс калык кусыпъёсты радъян ужпумъёсты эскерозы но проектъёс кылдытонъя тодон-валанъёс басьтозы. Анна Ушакова ужрад трос выль тодон-валанъёс сётоз шуыса оске. Балезиноысь культура уста азинтонъя центр, кытын тырше егит ӧнерчи, тунсыко проектъёс дася. Одӥгез — бесерман крезьёслэн фестивальзы. Чапак сое ӝот-ӝот радъянын кулэ луоз визь-кенеш. Трос фестивальёс Удмуртиын, а лэсьтэм потэ мар ке мукетгес. Выль шокан кулэ. Мед милям бурдмы ӝутскоз. Нырысьсэ тодон-валан сётонъя сессилэн ужаз пыриське Алнашысь Алексей Яковлев. Егит пияш ёросаз культура удысэз азинтонын нырысетӥ вамышъёс лэсьтэ. Кызьы проектъёс гожъяны уг тодӥськы, тодэме потэ ваньзэ. Адямиос мар малпало, кызьы мар проект гожъяло шуыса учкыны. И в следующий раз лыкто аслам проектэным и уже аслам идеяосыным мукет адямиосын поделиться карисько. Нош адӟыны но дышетскыны вань кинлэсь. Ужрадэ 13 улосъёсысь 18 калык выжыосысь делегациос вуэмын. Та нуналъёсы соос понна радъяськозы мастер-классъёс, дискуссий площадкаос, проектъёсты гожъянъя но быдэсъянъя дышетонъёс. Люкаськемъёсын ужалозы Россиысь тодмо экспертъёс. ФАС-революция Можгалан вал. Мон отчы ветлӥ тоже и тодматским уже проектной деятельностен. Отчы тоже ветлӥзы Москваысь, Ижевскысь педагогъёс. Соос вераськизы и тани татчы ӧтизы Ижевске. Мыным туж интересно потӥз. И мынам нош лыктэме потӥз. Тодон-валан сётонъя «Вместе» центрлэн та ньылетӥ сессиез ни. Кык ар ӵоже проектэ 200-лэсь ятыр егитъёс пыриськизы. Ужлэн емышез син шорын: туннэлы дышетсконъя 30 площадкаос радъямын, 20-лэсь ятыр этнокультурая проектъёс кылдытэмын. Таиз ужрад бере но вуоно сессиозь выль ӵектонъёс вордскыны кулэ. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Славян гожъяськетлэн нуналаз Ижкарын шер пумиськылӥсь православной книгаосын адӟытон усьтӥськиз. Изданиос Воткинскысь, Сарапулысь черкъёсысь, Иоанно-Предтеченской монастырысь но нимаз адямиослэн люкамысьтызы ваемын. Тужгес но вашкала экспонат — со 16-тӥ даурысь служебник, сыӵеос быдэс Россиын кык гинэ. Уноез ужъёс киын гожъямын славян кылын, пӧлазы вань граждан шрифтэн печатламъёсыз но, озьы ик туала ӟуч кылын гожтэмъёсыз. Адӟытонысь экспонатъёсты учкыса, кунамы улӥсьёс письменностьлэн азинскемзэ чакланы луэ. Нылпиосты утён нуналэ 1-тӥ инвожое Ижкарын дунтэк киноос возьматъялозы. Сыӵе кузьым лэсьто «Стань первым» акци улсын 1-тӥ каналын ужасьёс. «Россия», «Металлург» но «Ижсталь» кинотеатръёсын мультфильмъёс, кинофильмъёс, пумиськонъёс, кылсярысь, «Ералаш» киножурналэз дасясьёсын ортчылозы. Аслэсьтыз ӧсъёссэ усьтоз Ижкарысь цирк но. Отын дунтэк «Цирк детям» нимо шоу возьматэмын луоз. Отчы пыриськозы 1-тӥ каналысь кизилиос. Зоопарк но кузьым дася. Нылпиослы пӧйшуръёс, тылобурдоос сярысь тунсыко ивортонъёс вералозы. Куноосын эшлыко футбол, концерт, салют — ваньмыз нылпиослэсь та нуналзэс вунонтэм кельтон понна радъяське. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськытозь. Ӟеч луэ.